Gaw kalang lang, tinang a makau grup yin na manaw manang ni mi rai rai, tinang myi hta nau yu n htuk ai wa mi rai rai, n kaja ai lam, tsin yan tsin dam hkrum sha jang gaw, katut sha u ga, n kaja nga gaw, nga na ne tsun hkrup ai. Ngut jang, kalang lang gaw, anhte n chye masha, tsin yan tsin dam hkrum jang mung, i ndai wa, Karai Kasang man hta n kaja ai hpa baw galaw hkrup ai kun, hpa baw shut sai kun, lama ma gaw nga na re, nga na anhte tsun hkrup chye ai. Nawku hpung wai sara kaba shada da bai re ai gaw, kalang lang gara hku chye tsun dat ta nga jang, ngai gaw Karai Kasang hte dingman ai, dinghpring ai wa re ai majaw, ngai gaw nga mu nga ma ai, lu sut lu su ai. Hpung hkra nkau mi gaw matsan daw gaw, yu yu le, she matsan ga le, Karai Kasang hte shanhte n jaw lam lama ma nga na re, nga na anhte dai hku chye ai mi rai rai, n chye sha mi rai rai, jeyang hkrup ai ni, anhte ni rai ga ai, n dum shami mi rai rai, tsun hkrup ai ni anhte rai ga ai. Rai timung, Chyum laika hta hpa baw tsun da ai ta nga jang, Mahte laika daw kaba 7, daw kaji 1 kaw na 3 gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, Karai Kasang e jeyang ai n hkrum myit ga, masha kaga ni hpe hkum jeyang myit. Hpa majaw nga yang, nanhte masha kaga ni hpe jeyang ai hte maren, Karai Kasang gaw nanhte hpe jeyang na marin dai. Nanhte masha kaga hpe jeyang ai shaloi, lang ai tara hte maren, nanhte hpe jeyang na ra ai. Anhte masha kaga hpe jeyang ai tara hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe bai jeyang na, nga na anhte hpe tsun da ai re. Anhte masha kaga hpe hkum jeyang ngu tsun ai shaloi hta, Yesu Hkristu tsun da ai gaw, ahkaw ahkang nga na jeyang ai ni hpe tsun mayu ga n re. Ga shadawn gaw, Yesu Hkristu shi mungkan ga e ndai asak hkrung hkawm sa ai shaloi hta, shi nawku htung tara ni, rung ni, i ndai tara rung ni hkan e shi shang nna up hkang taw n re, shi n sa jeyang ai. Masha ni yawng a shatsam da ai, Karai Kasang shatsam da ai bungli ni hpe shi n sa shuk ai. Masha kaga hpe hkum jeyang ngu tsun ai shaloi mung, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang lu ai masha ni, tsun ga jang, tara rung hta gaw, tara agyi gaw, shi na bungli gaw, tara jeyang na matu re, shi shawng e du wa ai masha, kaja ai, n kaja ai, galaw ai lam shut ai, n shut ai ngu hpe jeyang na matu gaw, shi lit re. Dai zawn sha, anhte bungli hkan sa ai shaloi hta mung, anhte a na lauban ni, amu madu ni, supervisor ni na lit gaw, anhte lawu kaw e bungli galaw nga ai masha ni na performance, hkrak ai, n hkrak ai, ndai wa ahkying ten hpe hkungga ai kun, n hkungga ai kun, ndai wa bungli galaw ai kangka ai kun, n kangka ai kun, jeyang na matu, dawdan na matu gaw, shanhte gaw lit nga ai, shatsam da ai. Dai zawn sha, jawng sara sarama ni mung, Sunday school sara sarama ni mung, tinang a gawk hta e sa sharin hkam la nga ai jawng ma ni, laika galaw ai kun, n galaw ai kun, homework ni jaw dat jang, galaw sa ai kun, n galaw sa ai kun, assignment ni jaw dat jang, galaw sa ai kun, n galaw sa ai kun, dai ntsa hta dawdan na shanhte ni gaw amat jaw ya, amat jaw ai ngu mung dai mung jeyang ai hku re. Dai lam ni hpe Yesu Hkristu gaw tsun mayu ai n re. Masha kaga hpe hkum jeyang ngu tsun ai shaloi hta, nang masha kaga hpe tsun na sai rai yang, jeyang na sai rai yang, tinang hkum tinang shawm san la u. Nang gaw dai a matu lit shatsan da hkrum ai wa re i? Nang na role gaw, nang na position gaw, dai shara kaw nga nga ni? Masha wa hpe kaja ai, n kaja ai, shut ai, n shut ai ngu tsun na matu, nang kaw ahkaw ahkang nga ai i, lit nga ai i, lit shatsam da hkrum ai wa re i, ngu tinang hku tinang shawng san ga. N re ai rai yang gaw, na myit hta rawng ai lam hpe, na myit masin kaw ha tawn da u, hkum tsun shapraw rit, nga tsun mayu ga re. Dai ni anhte masha kaga hpe jeyang ai lam hta gaw, anhte Chyum laika hta gaw, anhte ndai sharin la hpa lam langai mi nga, dai gaw gara kaw na re ta nga jang, Yoba laika kaw na re. Anhte nambat langai hku na sharin la hpa gaw hpa baw ta nga, Yoba manang masum hpe yu na, dai ni anhte masha hpe jeyang jang, Karai Kasang shanhte hpe gara hku bai jeyang ngu hpe anhte sharin la hpa lam langai mu lu ai. Yoba laika daw kaba 2, daw kaji 11 kaw na 13 hpe hti yu shaloi, Yoba a manang masum hte gaw, Teman mare kaw na Eliphaz, Shua mung na Bildad, Naama mung na Zofa ni rai ma ai. Yoba gaw gade wa nni nkri hkrum sha nga sanu ai lam, shanhte na ma yang, shanhte shi kaw sa nna, shalan shabran na lam dawdan da ma ai. Shanhte gaw tsan tsan kaw nna Yoba hpe mu mada timung, shi hpe n chye yu matsing nga ma ai. Shanhte mu ai shaloi, hkrap ngu hkrap ngoi hpang wa nhtawm, yawn hkyen ai hte shanhte a hpun palawng ni hpe gang je kau nna, lamu de ga nhpu kabai shalun ai hte, tinang a baw ntsa e hkrat bun shangun ma ai. Dai hpang, shi hkrum sha nga ai nni nhkri gade kaba nga ai hpe shanhte mu ma ai majaw, shanhte gaw dai yang na ga ntsa e shi hte rau 7 ya 7 na tup ga kaw myi mung n shaga ai sharau dung nga ma ai da. Tsun dan mayu gaw, shanhte Yoba na manang ni gaw, Yoba hte rau mare na n re. Shanhte tsan ai shara kaw nga ai, rai tim, shanhte gaw Yoba a shiga hpe na ai shaloi gaw, manang re ai majaw gaw, ha, nye manang grai nni nkri hkum sha nga ai ngu ai, shanhte Myen hku tsun ga nga jang gaw, ကိုယ်ချင်းစာ ai myit hte, shalan shabran ya ai mayu ai myit hte, Yoba nga ai shara de sa wa ai. Tsun ga yang gaw, ya prat na hku tsun yang gaw, mawtaw mung n nga ai, saingkye mung n nga ai re ai majaw, shanhte gaw grai tsan ai hku na lam hkawm sa wa na, shing rai mung shanhte gumra ni, lawze ni mi rai rai jawn nna, yak yak hkak hkak ai sa wa ra na re. Dai hpe yu yang gaw, anhte kasi yu la hpa rai nga ai. Hpa baw rai ta nga jang, manang hpe tsawra ai myit. Shanhte manang dan e tsin-yam tsindam hkum sha nga ai shaloi hta, myit shalan shabran ya mayu ai myit masin hpe yu jang gaw, grai kaja ai. Dai hpang anhte a hpaw Chyum laika gaw tsun da ai, shanhte gaw hkrap ngu hkrap ngoi hte hpun palawng hpe je ai. English hku gaw shanhte gara hku tsun da ai ta nga jang gaw, rope ngu na shanhte tsun ai i, rope ngut jang gaw, shanhte gaw hpun palawng ngu dai shaloi gaw, ya na prat hku nga tsun ga yang gaw, kuk palawng rai yang rai na nga. Rai nme, dai prat hta gaw, shanhte gaw, ya na anhte hpun ai zawn, shat palawng ni n rai na re, ဝတ်ရုံ ni hpe, Myen hku tsun jang, ဝတ်ရုံရှည်, dan re ni hpe hpun sa rai na re. Dai ten hta gaw, shanhte dan re hpun ai ngu gaw, shanhte a matu gaw, manu dan ai bu hpun palawng ni rai nga ai. Dan re manu dan ai bu hpun palawng hpe pyi gang je nna, ga nhpu hpe htaw lamu de kabai nna, shanhte baw ntsa kaw hkrat shangun ai ngu gaw, dai ten hta na gaw, hpa baw hpe madun ai rai ta nga jang, shanhte a yawn hkyen ai lam, i, myit hta n pyaw ai lam hpe madun mayu ai, yawn hkyen ai lam hpe madun mayu ai, galaw ai nsam ni rai nga ai. Dai hpe yu yang gaw, anhte grai kaja Yoba na manang ni masum hte gaw, Yoba ntsa kaja sha tsawra na, kaja sha Yoba hpe chye na ai manang ni ngu na mai tsun ai. Ya prat anhte America kaw nga ai ni nga jang gaw, tinang a manang jinghku jingyu n ngai, n ngwi n pyaw ai, nni nhkri hkrum ai nga jang gaw, dai ram Yoba manang ni zawn, 7 na, 7 ya tup, aten jaw na hkum tsun, nayi hkum 7 hkum tsun, kalang na gaw manit 7 dang jaw na matu pyi, grai yak nga ai. Dai hpe yu yang gaw, anhte gaw Yoba na manang ni gaw kaja ai kasi hpe madun nga ai hpe mu lu ai. Gara ten hta Yoba na manang ni gaw n re ai de rai wa ta nga jang gaw, shanhte ga nnan shaga hpang wa ai kaw n re wa ai. Yoba hte rau yawn hkyen nna shanhte hkrap ngu hte 7 na 7 ya tup nga shaloi gaw, hpa manghkang n nga shi ai, shanhte n shut shi ai, shanhte a na arawn alai galaw sa ai lam ni gaw grai kaja ai, grai hkrak ai. Anhte yawng a matu ma kasi yu la hpa re. Rai tim, gara ten hta shut wa ai ta nga yang, shanhte gaw dai Yoba gaw shi shangai nhtoi hpe i ndai kas galaw na, kyu hpyi ai lam ten hta shanhte gaw hpa baw tsun wa ai ta nga yang, Yoba manang ni gaw dai kaw sa shut wa sai. Yoba, nang ya na zawn e, nni nhkri hkrum sha ngu gaw, Karai man hta nang anhte n chye sha, lama ma gaw shut nan shut na re. Anhte mungkan ga hta dai ram asak hkrung hkawm sa wa ai ten hta, n kaja ai masha kaw na lai, kaja ai masha, n shut ai masha ni gaw galoi nni nhkri n hkrum ai, nga na shanhte gaw Yoba hpe tsun ai. Dai hku tsun ai gaw, dai Yoba laika daw kaba 5 kaw na hpang wa ai, gara kaw du hkra pyi du wa ta nga jang, Yoba laika daw kaba 38 kaw du hkra pyi shanhte gaw, Yoba gaw n re ngu gade tsun tim, shanhte gaw n reng shut nan shut na re, nang chye nga ninglen mi re re, n chye mi re re, anhte hpe makoi magap da lam ni nga na re ngu na shanhte gaw Yoba hpe jeyang wa ai. Dai ten hta gaw hpa baw byin wa ai ta yang gaw, Karai Kasang hte nhtan shai wa sai. Yoba manang ni gaw shanhte hkum shanhte hpan da hkrum ai shinggyim masha ngu hpe malap nna, Karai Kasang a shara de shanhte la wa ai, masha hpe jeyang wa ai. Dai ni anu a hpunau ni, anhte chye da na matu gaw, Karai Kasang sha anhte hpe jeyang na ahkaw ahkang nga ai, anhte masha shada n mai jeyang ai. Yoba na manang masum mung, shanhte gaw Karai Kasang hpe grai kamsham ai ni re hku na shanhte hkam la ai, wenyi lam hta mung hpring tsup ai ni re ngu hku na shanhte hkam la na, Yoba hkam sha gaw wenyi lam hta n hpring tsup na, Karai Kasang man hta shi lama ma shut hpyit na, masha n chye hkra lama ma shut hpyit da na re ngu na shanhte gaw jeyang wa ai. Dai re ai majaw gaw, Yoba laika daw kaba 38 daw kaji 2 hta hpa baw tsun ai ta nga jang, nye a hpaji bingya hpe na a myit n su ai lam hte, ga laban ni hte san ai nang gaw kadai wa rai nga n ni, nga na Karai Kasang gaw Yoba a manang hpe san wa ai. Anhte tsun dai Chyum laika gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, anhte shinggyim masha ni myit sawn sumru ai lam gaw akan-tat nga ai, limit nga ai, bau nga ai, boundary nga ai. Karai Kasang a na bawnu nyan hpaji hpe anhte n chye lu ai. Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe anhte mahkra n chye lu ai. Dai re ai majaw gaw, manang wa a prat hta tsin-yam tsindam hkrum wa ai shaloi hta, anhte a shinggyim bawnu nyan hpaji hte sha hkum sa dawdan hkrup, hkum sa jeyang hkrup, nang gaw Karai Kasang man hta lama ma galaw hkrup na re, lama ma galaw shut na re ngu na hkum sa tsun myit. Dai hku tsun yang gaw, anhte dai wa hpe jeyang hkrup ai hte maren, Karai Kasang mung anhte hpe bai jeyang na ra ai. Anhte Yoba laika daw kaba 42 daw kaji 7 kaw na 8 hpe hti yu shaloi hpa baw mu lu ta nga jang, dai Madu gaw Yoba hpe ga shaga ngut jang, shi gaw Elifaza hpe, nye a lam hte seng nna, nye a shangun ma Yoba zawn tengman ai ga nang n tsun ndai majaw, nang hte na a manang lahkawng yan hpe pawt bu nngai. Ya, usu sanit hte sagu la sanit Yoba hpang de la sa nna, dai ni hpe nanhte a matu shagu hkungga shatai let nawng ya mu, shaloi Yoba gaw nanhte a matu akyu hpyi ya na ra ai. Ngai mung shi a akyu hpyi ga hpe htan ya na nngai, nanhte hkam la ging ai ari hte maren ngai kaya n jahkrum na nngai. Nanhte gaw shi galaw ai zawn, nye a lam hpe tengman ai hku n tsun nga myit dai, ngu nna tsun wu ai. Karai Kasang tsun yu gaw, Yoba a manang Elifaza hte ngam ai lahkawng yan gaw, Yoba hpe shut sai. Yoba gaw shi kaja sha Karai Kasang man hta n shut hpyit ai lam shi tengman ai hku tsun tim, shanhte gaw Yoba hpe kahtap nna, nang shut nan shut na re, shut na re ngu nna kahtap nna, nang tengman ai masha re yang, Karai Kasang nang hpe ndai zawn n jeyang ai, nang nni nhkri n hkrum sha ai, nang ndai zawn e nni nhkri hkrum sha ai gaw, nang Karai Kasang hta man hta shut hkrup na nan re na re ngu nna shanhte gaw accuse galaw re ai majaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe hpa baw galaw shangun ta yang, Yoba hpe bai shagu hkungga hte nawng na tawngban shangun ai. Yoba akyu hpyi ya jang she, shanhte hpe mara raw ya na matu akyu hpyi ya jang she, Karai Kasang gaw shanhte hpe mara raw dat ya na re. Yoba akyu n hpyi ya jang gaw, Karai Kasang mung shanhte hpe mara raw ya na n re, shanhte kaya hkrum na re, ngu hpe Karai Kasang gaw tsun yu re. Dai re ai majaw, dai ni, nu wa hpunau ni, chyum mungga hta rawng ai, Yoba manang ni tsun ai ga mung, teng na zawn zawn gaw re, jaw na zawn zawn gaw re, nang tengman yang nni nhkri n hkrum ai na re, Karai Kasang gaw tengman ai wa hpe n jeyang ai nga gaw, rai na zawn zawn gaw rai tim, n rai taw nga ai. Karai Kasang a na bawnu nyan hpaji hpe anhte masha ni gaw n chye lu ai. Dai re ai majaw, anhte makau grup yin hta, anhte manaw manang ni mi rai rai, anhte chye ai masha mi rai, jinghku jingyu ni mi rai rai, ya grau nna gaw anhte Myen mungdan hta na anhte jinghku jingyu ni nni nhkri hkrum nga ai. Dai ten hta anhte n jeyang hkrup ga, shanhte Karai man hta shut na rai kun n rai kun ngu anhte n chye lu ai. Dai re ai majaw, ya na zawn re anhte Jinghpaw ni, Hkang ni, gara Kayin ni, tsin-yam tsindam hkrum ai gaw, Karai Kasang man hta n jaw na re ngu na anhte n jeyang hkrup na matu sadi ga, Karai Kasang a shara kaw anhte n la ga, anhte a shara hpe anhte chye na, Karai Kasang hpe sha jeyang shangun ga. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte Yoba a manang ni hpe yu na, dai ni na prat hta, hpa baw hpe anhte lu shingtaw hkrup ai ta nga, mu lu ta nga yang gaw, dai ni na sut su ngwipyaw mungga i, Myen hku tsun ga nga jang gaw, ကျန်းမာချမ်းသာဒေသနာ prosperity gospel hte, Yawba na manang masum hte bung ai lam ni hpe anhte mu lu ai i. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa shaloi hta anhte makau grup yin hta mung, prosperity gospel i ndai ကျန်းမာချမ်းသာဒေသနာ hpe ra taw nga ai masha ni mung grai law ai. Dai hpe mung, ကျန်းမာချမ်းသာဒေသနာ gaw Karai Kasang na mungga sha gaw rai tim, Karai Kasang a myit ra ai lam hte shai taw nga ngu hpe anhte n chye sha, dai hta pyaw taw nga ai anhte hpung masha ni mung, anhte nan mung grai law na re. Anhte dai prosperity gospel ngu gaw hpa baw rai ta ngu hpe anhte yu yu ai shaloi gaw, shi gaw prosperity gospel gaw hpa baw rai ta nga jang, anhte mungkan ga hta asak hkrung hkawm sa ai shaloi, Yesu Hkristu hpe sha kam jang gaw, anhte a prat hta galoi n machyi n makaw na, galoi n matsan na, galoi tsin-yam n hkrum na, anhte sha teng man jang gaw, Karai Kasang man hta teng man jang gaw, machyi makaw lam mung n hkrum na, matsan ai mung n hkrum na, nga na shanhte htawn tsun ai mungga ni re. Dai mungga hpe gaw anhte prosperity gospel i, Myen hku nga jang, ကျန်းမာချမ်းသာဒေသနာ ngu shaga ai re. Anhte ndai early church i dai htaw nawku hpung nnan hpang wa ai shaloi kaw na, dan re shut shai ai sharin achyin ai lam ni gaw n nga ai kun nga jang gaw, nga taw nga ai. Anhte Chyum laika hpe hti yu shaloi gaw, grau nna gaw anhte Kasa laika daw kaba 8, 18, 20 dai i 8 kaw hti yu shaloi kadai hpe mu lu ta nga jang, ndai Simun hpe mu lu ai. Dai gaw Chyum laika hpa baw tsun da ai ta nga jang, kasa yan, dai kasa yan ngu gaw ashe Petru hte Yawhan hpe tsun ai ga rai i, kasa yan a lata mara ai hte kamsham ai ni wenyi hkam la lu ai hpe Simun mu jang, shi gumhpraw sak jaw nna, gade a ntsa e rai timung, ngai lata mara jang, dai wa chyoi pra ai wenyi lu la na matu, dai baw ahkang ngai hpe mung jaw mi, ngu nna hpyi wu ai. Rai timung, Petru gaw Karai Kasang a kumhpaw kumhpa hpe gumhpraw hte mari la lu na re ai, ngu nna nang myit nga ndai majaw, nang hte na a gumhpraw gaw ngarai mung hta hten bya mat u ga, nga na tsun da ai. Simun gaw hpa baw byin ta nga jang, dai ten hta shi gaw, nkau mi gaw, Simun gaw hkumhkrang mung abawng n la re, mangdan ni mung chye re majaw gaw, ha, ndai wa gaw Karai Kasang kaw na sa dat ai wa rai na re yu, shi gaw laklai ai lam ni mung chye galaw ai, mangdan ni mung chye ai i, dai hkumhkrang hpe yu dan jang, akam asham abawng n lang re nga na, masha nkau mi gaw kam ai. Rai tim, Simun shi nan mung dai Petru hte Yawhan sa na dai masha ni hpe akyu hpyi ya ai shaloi, Chyoi pra Wenyi lu la ai shaloi mung, shi mung hpa baw byin da nga jang, shi mung Chyoi pra Wenyi lu la mayu ai, lu la na shi kyu hpyi, lata mara na kyu hpyi ya jang, dai ni mung Chyoi pra Wenyi lu la na, dai ni Chyoi pra Wenyi lu la jang, shi gaw hpa baw ta nga jang, gumhpraw hta na, gumhpraw hpyi sha na, dai hku myit hte, Petru hte Yawhan hpe shi gaw gumhpraw jaw na, ya prat htu na jang, lat sa htu ngu ga le i, dai hku galaw ai. Rai tim, Petru gaw hpa baw tsun da ta nga jang, na myit n san seng ai, nang gumhpraw, Karai Kasang jaw ai kumhpaw kumhpa, Chyoi pra ai Wenyi ngu gaw Karai Kasang jaw ai kumhpaw kumhpa re, anhte n mari la ra ai. Dai hpe Simun gaw hpa baw ta nga jang, gumhpraw jaw na mari la mayu ai. Dai zawn re, anhte dai hpe yu na hpa baw tsun lu ta nga jang, dai nawku hpung ni nnan hpang wa ai shaloi kaw na, masha nkau mi gaw gumhpraw lu na matu hta, kabu gara shiga hpe garan kachyan na, shanhte gaw masha ni hpe manipulate i dai hku masu mayu ai, gumhpraw hte a hkalem la mayu ai, kaja sha tengman ai myit hte, tsawra ai myit hte kabu gara shiga hpe htawn tsun mayu ni n re, dan re masha ni dai ten hta na nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Anhte ndai grau grau nna ndai, dai ni na prat hta gaw, ndai prosperity gospel ngu ai ndai ကျန်းမာချမ်းသာဒေသနာ i ndai sut su nga mai mungga gaw gara ten hta grau na gumhkawng wa ai ta nga jang, 1950 hpang, mungkan majan lahkawng ngut ai hpang e, grau na gumhkawng wa ai. Hpa na jang, dai ten hta gaw masha ni gaw hten bya hkrum ai, hkam sha ai, nni nkri grai hkrum sai, grai jin sai re majaw gaw, dan re mungga hpe madat na gaw hpa baw byin wa ai ta nga jang, motivated byin wa ai, myit rawt wa ai. Dai re majaw, dan re mungga ni gaw grai sumhprang wa ai re majaw, dai mungga, dan re Prosperity Gospel Movement hpe woi awn ai wa gaw, dai shaloi ta kadai re ta nga jang gaw, Oral Roberts ngu ai American televangelist, televangelist ngu gaw TV hkan, radio hkan e na mungga htawn ai wa rai nga ai. Dan de wa, dai wa kaw na hpang dat ai re. Sha nanhte Karai Kasang hte n jaw n teng ai majaw she, ya na zawn e mungkan majan ni byin ai re, Karai Kasang jeyang ai re, nanhte nni nhkring n hkrum ai gaw, nanhte a kanu kawa ni, kaji kawai ni shut hpyit ai mara majaw re nga baw na i, nanhte Karai Kasang hpe kaja sha kamsham jang, ya nanhte Karai Kasang hpe kaja kamsham na Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkrap la jang, ya ndai hkrap la ai kaw na hpang kaw na nanhte prat hta tsin-yam mung n hkrum na sai, machyi makaw mung n hkrum na sai, mungkan ga na arawng aya ni hpe mung lu la na sai ngu na, dai hku htawn tsun ai. Dai ni gaw gara de du hkra chyam wa ta nga jang, Africa ni, South America ni, anhte Asia ni kaw du hkra, lani hte lani rai na, chyam wa ai re. Dai gaw anhte chye da na matu gaw, dai sut su nga mai hkam ja ai lam ni, shanhte gaw makam gai law kaw na, shanhte madung tawn ai makam mali nga ai. Dai gaw hpa baw re ta nga jang gaw, nambat langai hku na gaw, Jesus purchased all the benefits of salvation for this life nga jang gaw, anhte hkye hkrang la ai hte seng ai akyu ni yawng hpe Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai e mari kau sai. Dai re majaw gaw, anhte gaw Yesu Hkristu hpe kam sai re majaw gaw, anhte prat hta nambat langai, galoi mung nga mu nga mai na, sut su na, anhte Yesu Hkristu hpe kamsham sai re majaw gaw, machyi makaw lam ni n nga na sai, nga baw dai makam re. Nambat lahkawng hku na gaw, hpa baw hpe kam ai ta nga jang gaw, shanhte gaw, a present day inheritance ngu gaw, dai ni jang mungkan ga kaw asak hkrung nga ai ten hta nan, Karai Kasang Abraham hpe ga sadi jaw da ai hte maren, mungkan ga na arawng aya ni hpe anhte lu la na re, ngu ai makam hpe shanhte gaw kayat bang ya ai. Jaw na zawn gaw rai nga ai. Madat yu gaw grai rai na zawn re. Rai tim, anhte chye da na matu gaw, Yawhan laika daw kaba 10, daw kaji 10 kaw hti yu shaloi, lagut gaw lagu na, sat na, hpya na, nga nna she sa ai. Ngai chyawm gaw, sagu ni asak hkrung lu na hte, dai asak hpe n hpaw n ya lu la na mu ga, ngu nna sa ring nngai da. Abraham hpe Karai Kasang sadi jaw da ai, nang na aru arat ni mungkan hpe up hkang na ra ai, ngu gaw, Yesu Hkristu hpe tsun yu ga re. Yesu Hkristu gaw si du hpe awng dang nna, anhte gawng malai si hkam na, yawng hkra hte hpe hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya ai, mungkan ga hpe dang kau wa re. Dai hpe tsun yu ga she, anhte ndai ngwipyaw i sut su mungga htawn ai ni rai gaw, kaja nan anhte lata kaw let suk let kai matun lu ai arung arai ni hpe lu la na, mungkan ga na arawng aya ni, position ni hpe lu la na, ngu hku na shanhte gaw htawn chye ma ai. Nambat masum hku na gaw hpa baw ta nga jang gaw, gift to get. Gift to get ngu gaw, Karai Kasang hpe law law sap jaw ap nawng gaw, nang lu ai ja gumhpraw ni law law jaw jang, nang Karai Kasang kaw na law law bai lu la na. Kadai mung lu mayu ai. Mungkan ga hta asak hkrung hkawm sa ai shaloi hta, ja gumhpraw n lu mayu masha gaw, grai shau na re, n nga ai daram rai na re, nga mu nga mai sut su mayu ni hkrai rai na re. Dai mungga hpe madat yung gaw, grai jaw na zawn zawn re i. Rai tim, anhte Chyum laika gaw, hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju jaw ai gaw, anhte dai law law jaw ai a majaw nga hta, dai anhte sak jaw dat ai law law majaw, masha law law nga mu nga mai nna, Karai Kasang a magam grau na galu kawa ba wa na matu, ngu lachyum hpe she tsun yu ga re. Nambat mali hku na gaw, dai shanhte ndai ngwipyaw sut su mungga hpe htawn ai ni gaw, hpa baw hpe ma kam ai ta nga jang, name it and claim it ngu gaw, Myen hku tsun ga jang grau manu na zawn i, ယေရှုနာမ၌ ပျောက်ကင်းပြီ၊ ယေရှုနာမ၌ သိမ်းပိုက်တယ်၊ ယေရှုနာမ၌ ရစေ nga na shanhte gaw tsun na claim ai, jaw na zawn zawn gaw rai nga. Madat yung gaw, hpa na Yesu Hkristu a mying hpe gang da ai, jaw na zawn re. Ngu jang shanhte dai mungga htawn ai ni gaw hpa baw ta yang gaw, word of faith ngu, nang kamsham ai myit sha nga jang, lu nan lu ai, kamsham ai myit sha nga jang, byin nan byin ai, ngu ai word of faith ngu ai dai ga si hpe shanhte gaw galoi tim lang ai. Ngu jang shanhte tsun ai ga ma grai naw nga ai, ယုံကြည်ခြင်း မျိုးစေ့ များများကြဲပါ၊ များများကြဲရင် များများရမယ် nga na, dai ga ni hte anhte dai ni kamsham ai lam ni hpe lam woi yit nga ai ngu hpe anhte chye na da ra ai. Nambat masum hku na gaw anhte chye da na matu gaw, dan re mungga ni hpe gaw anhte gara hku jen na madat ra ai ngu hpe anhte sumru yu ga. Anhte mayat ngai tsun ai hte maren, dan re mungga ni hpe dai ni anhte masha law law gaw hpa na ra nga ai ta nga jang gaw, dai ni, dai na ndai anhte asak hkrung mungkan ga hta asak hkrung hkawm sa ai ten hta gaw, anhte myit ru hpa ni grai law ai i, ya anhte Myen mungga de na ni je htam, ndai zawn re majan ni gaw byin taw, nta ni gaw n lu mat, i ru ai arung arai ni mahkra sum mat ai ten hta, anhte hpe myit sharawt shangun ai ga sha anhte madat mayu ai. Dai ngwi pyaw sut su mungga ni mung law malawng mayat ngai tsun ai hte maren, anhte ni hpe myit rawt shangun ai. Karai Kasang hpe nang kam jang, nang sut su na, lu na, nga pyaw na, nga na tsun ai. Rai timung, nambat langai hku na gaw anhte hpa baw chye ya ai ta nga jang gaw, Karai Kasang hpe anhte kam ai shaloi hta, Yesu Hkristu a hpa baw tsun ai ta nga jang gaw, ngai hpe kam ai ni, shanhte hpe ngai mara dat ya na nngai, ngu na tsun da ai re ai majaw gaw, nambat langai hku na gaw hpa baw re ai ta nga jang gaw, anhte mungkan ga na arawng aya ni hpe anhte focus tawn na matu re, n re. Anhte focus tawn na matu gaw, hkye hkrang la ai lam hte seng ai, si mat ai hpang anhte wenyi hkrung na matu hpe anhte madung tawn ra ai re. Rai timung, mayat tsun ai ndai ngwi pyaw hkam ja mungga ni re gaw, shanhte gaw ndai mungkan ga hta asak hkrung ai shaloi na, hkumhkrang a hkam ja lam, ja gumhpraw sut su ai lam, mungkan ga na arawng aya ni hpe lu ai lam ni hpe shanhte madung tawn ai. Ngut ai hpang shanhte hpa baw tsun ta nga jang gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw sut su ai Karai Kasang, mungkan ting hpe pyi bang, up hkang lu ai Karai Kasang re ai majaw, anhte hpa na n lu na, kaja ai rai sha hpun na, kaja ai rai sha lang na, nga na shanhte tsun chye ai. Rai timung, Karai Kasang tsun mayu gaw, dai hpe tsun mayu n re. Anhte mungkan ga hta hkrung nga ai ten hta gaw, hkumhkrang a machyi makaw lam ni mung nga na re, masha re ai majaw, hkum shan re ai majaw gaw, anhte wenyi asak hkrung na hpe she Karai Kasang gaw madung tawn ai re. Si ai hpang, Yesu Hkristu n hkawng lang ngu na bai yu wa ai hpang, anhte kalang bai hkrung rawt ai hpang, Yesu Hkristu hte Karai Kasang hte rau ngwi pyaw nga mu nga mai na lam hpe she madung tawn ai re ngu hpe anhte chye na da ra ai. Ngut jang, anhte mayat tsun ai hte maren, Karai Kasang Abraham hpe ga sadi jaw da ai, ndai mungkan arawng aya ni hpe lu na, na na ru rat gaw mungkan hpe up hkang na nga ma gaw, mayat tsun ai hte maren, Yesu Hkristu mungkan ga de yu sa na, si du hpe awng dam ai lam hpe she re ngu hpe anhte chye ra ai. Anhte Roma laika daw kaba 4, daw kaji 13 kaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, Karai Kasang gaw Abraham hte shi a aru arat ni hpe mungkan ga a madu tai shangun na, nga nna sadi tawn da nu ai. Dai zawn shi ga sadi tawn da ai gaw, Abraham gaw dai jep ai tara hpe madat mara hkan sa shatup ai majaw n rai, Karai Kasang hpe kamsham ai a marang e shi hpe dinghpring ai wa ngu nna Karai Kasang hkap la ya ai rai nga ai, nga na tsun da i. Mayat anhte kahti galai hti ai shaloi mung tsun da ai. Anhte mungkan ga na arawng aya hpe sha myit sawn sumru ai wa, myit jung ai wa gaw, mungkan ga na arawng aya hku sha hkan sa na re. Anhte ndai wenyi lam hpe myit sawn sumru ai wa gaw, wenyi lam hku na hkan sa na re, nga na tsun da ai. Dai re ai majaw, nu wa hpunau ni e, anhte ndai Karai Kasang Abraham hpe sadi jaw da ai mungkan ga na aya ni hpe, mungkan hpe up hkang shangun na ngu mung, anhte ya prat hta ndai zawn re nga mu nga mai na, she arawng aya ni hpe lu na hpe tsun ai hpe madung tawn ai n re. Anhte si ai hpang, anhte wenyi gaw Karai Kasang hte nga pyaw na matu hpe sadi tawn ai, madung tawn ai ngu hpe na anhte chye da mayu ai. chye da ra ai, ngut ai hpang anhte a baw hpe chye da ai ta nga jang gaw, chye da ra ai ta nga jang, nambat 3 hku na gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai ni, shi a kashu kasha ni gaw, Karai Kasang a magam bungli a matu hte shi a mungdan a matu n daw n hta sak jaw na matu, Karai Kasang anhte hpe tsun da ai. Anhte 2 Korinhtu daw kaba 9, kaji 8 kaw na 11 hpe hti yu yang, Karai Kasang gaw nanhte a ra kadawn ai hta jan hkra jaw lu nga ai. Shing rai, nanhte tinang a matu rai ai lam magup lu na rai nga ai hta, kaga mai kaja ai magam bungli shagu a matu rai ai hta jan hkra lu la na ra rai myit dai da. Dai gaw anhte baw hpe yu ra ai ta yang, shing rai, nanhte tinang a matu ra ai lam magup lu na rai nga ai hta, anhte a hkum, anhte hkum tsup lu na matu hta, i, kaga mai kaja ai magam bungli shagu a matu rai ai hta jan hkra lu na rai myit dai, nga gaw, nanhte sak jaw jang gaw, nanhte hkum tsup wa na, nanhte lu sut lu su wa na ngu na Chyum laika gaw tsun da ai n re. Nanhte law law sak jaw jang, nanhte sak jaw ai marang e, kaga Karai Kasang a mai kaja ai magam bungli ni law law hta mung Karai Kasang gaw grau na shaman ya na ngu tsun da ai re ai majaw, Karai Kasang hpe kamsham ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ngu gaw, mungkan ga na ja gumhpraw sut su ai, n sut su ai hte n seng ai ngu lam hpe anhte atsawm sha chye na da ra ai. Chyum mungga tsun mayu gaw, nanhte law law sak jaw jang, Karai Kasang a magam bungli hte ra kadawn ai lam ni hta mung law law grau na jai lang lu na re ngu lam hpe Karai Kasang gaw tsun dan ai re ngu anhte chye da ra ai. Nambat 4 ngu na hta, hkamja lam lu la na ngu ai shaloi hta, anhte myit na ngwipyaw hkamja mungga hpe madat yu shaloi, rai na zawn zawn ai na n re ngu hpa na tsun ai ta nga jang gaw, anhte mungkan ga gaw asak hkrung hkawm sa shaloi hta, hkum shan gaw machyi makaw chye ai, hkum shan machyi makaw shagu Karai Kasang hte nhtan shai na n re, Karai Kasang hpe n kamsham na n re, Karai Kasang man hta n ding n man ai lam hpe galaw na n re. Anhte yu ga yang, kasa ni Pawlu shi nantim hkumhkrang n hkamja ai re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw shi kyu hpyi na, Karai Kasang shi hpe shamai shatsai ya na matu shi kyu hpyi ai. Dai gaw anhte gara kaw mu lu ta nga jang gaw, anhte Roma laika daw kaba 5, 3, 4 hpe hti yu shaloi anhte mu lu ai i. Karai Kasang hpe hpyi ai re ai majaw, Karai Kasang gaw na a kamsham myit a majaw nang hpe hkamja shangun lu na, ngu na tsun dat ai. Dai hpe yu na anhte hpa baw hpe tsun, chye lu ta nga jang, Karai Kasang gaw shi hpe Yesu Hkristu a nang prat tup galoi n machyi na sai ngu n tsun da ai. Yesu Hkristu hpe kamsham ai majaw, prat tup machyi makaw n byin na, ngu na n tsun da ai. Anhte masha a hkumhkrang gaw akan atat nga ai, shangai ai ten nga ai zawn, si ai ten mung nga ai re ai majaw, hkumhkrang mung asak kaba wa ai hte maren mi rai rai, anhte n hkamja ai lam ni chye byin wa ai. Dan re n hkamja ai lam byin shagu ma, Karai Kasang hte nhtan shai na n re ngu hpe anhte chye na da ra ai. Dai re ai majaw, nu wa hpunau ni, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa ai shaloi hta, anhte makau grup yin hta, anhte hpe Karai Kasang a mungga hpe sha htawn tsun nga ai rai tim, anhte hpe lam woi yut shangun ai mungga ni grai law ai. Anhte nan mung kalang lang masha ni hpe jeyang hkrup ai lam ni nga ai. Dan re masha ni hpe jeyang ai mungga ni hpe madat na mung, anhte mung jaw teng ai ngu shadu na, anhte mung dai zawn re hkan nang hkam sa hkrawm ai lam ni mung grai law na re. Dai re ai majaw, Chyum mungga hta hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, nang sara lata jaw ra ai ngu hpe tsun da ai. Anhte Luka laika daw kaba 6, 39 hta hpa baw tsun da ai ta nga jang, dai hta kaga, ga shadawn mung shanhte hpe tsun mu ai. Sorry. Oi, re. Myi n mu ai wa langai mi gaw, kaga myi n mu ai wa langai mi hpe lam woi madun lu na, lam n woi madun lu ai, shing rai yang, lahkawng yan nhkrun hta dik hkrat bang na mara ai, da. myi n mu ai wa langai gaw, kaga myi n mu ai wa hpe lam n madun lu ai da. Anhte dai hpe yu yang gaw, myi n mu ai ngu gaw, hpa baw hpe tsun yu ga ta, kadai hpe tsun yu ga ta, ngu na anhte sawn hkrup na re. Rai timung, anhte Mahte laika, daw kaba 23, daw kaji 16, 24 ni hpe hti yu shaloi gaw, kadai ni hpe tsun yu ta nga yang gaw, Yesu Hkristu gaw tara sara nkau mi hte Hparishe ni hpe tsun yu ga re. Dai ni, anhte makau grup yin hta mung, Hparishe ni zawn re ngai hte ngai jeyang taw masha ni grai law ai. Dan re ai ni hpang anhte hkran hkrup jang, anhte mung shanhte hte rau nhkrun kaw di hkrat mat na re. Dai re ai majaw, Luka laika daw kaba 6, 40 kaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, sape gaw shi a sara hta grau ai n rai, rai timung, sape shagu gaw shi sharin la ai hpaji hkrum hkra sharin la ai hpang, tinang a sara zawn rai na ra ai. Anhte dai ni mungga, Facebook hkan na, YouTube hkan na, kaning re mungga ni hpe anhte madat nga a ta? Anhte sara lata jaw ra ai. Anhte madat taw nga ai mungga ni gaw, anhte hpe lam yit shangun ai mungga ni, anhte hpe Karai Kasang hte jaw na zawn zawn rai na n jaw ai maga de woi awn ai mungga ni hpe madat taw nga ai kun? Kaning re mungga hpe anhte hkam la taw nga ai? Anhte grai sadi yu ra sai. Hpa na nga dai ni gaw anhte lam amyu myu hku na dan re mungga ni gaw grai chyam taw nga sai. Facebook hkan hpaw yu dat jang mung, rai na zawn zawn rai na n re ai mungga ni, Karai Kasang a kashu kasha ni, u kaw na shangai jang gaw, u sha shangai na re, gwi kaw na shangai jang, gwi sha pru wa na, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw, anhte ma Karai Kasang re nga baw mungga ni, dai ni gaw anhte sadi hpa re. Anhte shinggyim masha ni gaw galoi Karai Kasang n mai byin wa ai. Dai hpe anhte dum ga. Dai ni anhte hpe, nang gumhpraw lu mayu ning, na gumhpraw sumpu hta gumhpraw n rawng ai, lu mayu i, kamsham ai myit hte hpyi u, na gumhpraw sumpu hta gumhpraw rawng wa na, nga na masu hkalem ai lam ni, nang ya lai kadun nga ai, galu mayu i, kamsham ai myit hte kyu hpyi u, galu wa na, nga baw ni? Nang ya n hkam ja ai, Karai Kasang hpe kaja sha kam ai i? Kyu hpyi u, nang kaja sha hkam ja wa na ra ai, nga na tsun chye ai mungga ni grai law ai. Rai tim, anhte dum da na matu gaw, Yesu Hkristu gaw shi dan re bu hkawm ai shaloi hta, kaji ai hkritung shaloi kaw na myi n mu ai langai hpe mu shaloi, shi a sape ni gaw shi hpe san ai, Rabbi, Rabbi, i, Karai wa, Sara, ndai kaji shaloi kaw na myi kyaw wa gaw, shi a mara majaw kun, shi a kanu kawa na mara majaw kun ngu san ai shaloi hta, Karai Yesu Hkristu hpa baw tsun ai ta? Shi mara majaw mung n re, kanu kawa na mara majaw mung n re, rai tim, shi hta Karai Kasang a hpung shingkang dan hkrung na matu, htoi tu na matu re, ngu na tsun ai. Dai rai majaw, nu wa hpunau ni, anhte makau grup yin hta machyi makaw hkrum ai, tsin-yam hkrum ai masha shagu mung, Karai Kasang hte nhtan shai na n re. Karai Kasang shanhte a asak prat hta mauhpa magam bungli hpe galaw mayu na mung mai byin ai. Dai rai majaw, anhte jeyang ai ni n byin ga, jet ai tara ni hpe mung hkam la chye ni rai u ga, jet ai mungga hpe hkawn tsun ai sara ni hpang hkan chye ni rai u ga, ngu na ndai mungga kadun mi hte n-gun jaw mayu law, yawng hkra hte hpe Karai Kasang shaman ya u ga.